Ӗнер Шупашкарта 12 ҫулхи арҫын ачана пӑшалпа персе куҫне амантнӑ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн следователӗсем кӗске вӑхӑтра айӑплӑ ҫынна тытса чарнӑ. Преступлени кӑнтӑрлахи 2 сехет тӗлӗнче пулнӑ. Шупашкарта ҫуралнӑ 56 ҫулхи арҫын университет урамӗнчи хваттертен ӳсӗрле балкон ҫине тухса пневматика пӑшалӗпе пенӗ. Пуля ҫав вӑхӑтра урамра уҫӑлса ҫӳрекен арҫын ачана лекнӗ. Аманнӑскере больницӑна вырттарнӑ. Пӑшалпа перекен кӑвакарчӑнсене пеме шут тытнӑ, тенӗ вӑл йӗрке хуралҫисене. Хальлӗхе следстви ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ. Ачан сывлӑхне мӗнле йывӑрлӑх кӳнине палӑртма судпа медицина экспертизине ирттереҫҫӗ. Ӑна палӑртнӑ хыҫҫӑн тин йӗркесӗрлӗхӗн квалификацин шайне палӑртаҫҫӗ.